Үҙемде бала кеүек тоям. Һағынып гел һине уйлаһам. Йөрәгемә серле шатлык тула. Әллә көс ул, әллә ул илһам, әллә һин тик йәшлек уйҙарымдың кәрәкһеҙ бер тиле емеше, әллә мәңге янып ҡала торған йөрәгемдең һүнмәҫ өлөшө? Белмәйем мин. Күңелемдә һиңә әллә дуҫлыҡмылыр, мөхәббәт. Тик һин күҙ алдыма килгән саҡта миңә яҡты, миңә рәхәт.